Häerzlech wëllkomm bei Fall zu Fall mam Karin, mam Roy a mam Gérard. Mir hunn d'lescht Kéier driwwer geschwat, iwwer d'Pacsen, dann d'Entpacsen, respektiv d'Scheeden, d'Entscheeden. Lo wëlle mer gewuer ginn, wéi geet dat mat den Testamenter? Do si jo Testamenter, wou wou obligéiert sinn, wou dem Gesetz no esou lafen. An do sinn awer och déi, wou mär soen, ech wëll deem oder ech wëll deem respektiv net. Wéi leeën ech mech do un? Bon, vläicht fir unzefänken, Wien ierft vum Gesetz hier souwisou? Wa keen Testament ass. Wa keen Testament ass. Dat heescht, do hues de als alleréischt mol Kanner. Kanner si sougenannte Pflichterben. Dat heescht, déi hunn hire Pflichtdeel egal wéi zegutt, dee kanns de net entierwen. Dee Pflichtdeel ass bei engem Kand eng Hallschecht, bei zwee Kanner een Drëttel. An ab 3 Kanner mussen Kanner sech 3 Véierels vum Kuch deelen, well s de do iwwert ee Véierels kanns fräi verfügen. Oder Dat bleift och bei 57 Kanner bleift ëmmer ee Véierel fräi. Ee Véierels wou s de kanns fräi verfügen. Déi, entweder déi Halschecht, den Drëttel oder de Véierels kanns de ginn, wiem s de wëlls. Sou, wann elo näischt geschriwwen ass, dann ass et prinzipiell deng Kanner, déi alles ierwen, et sief dann, du wiers bestuet. Am Fall wou s de bestuet bass, ass an sech den däin Ehepartner ierft zesumme mat denge Kanner. An zwar huet en d'Wiel tëschent dem Widdem op dem gemeinsamen Immeuble wou der wunnt deen Dag wou s de stierfs. Dat heescht dra wunne bleiwen bis dee selwer stierft. Fir kënnen dra wunnen ze bleiwen, genau. Oder eng Kandsdeel. Dat heescht, du hues e Verméige vun 100.000, da kann en entweder optéiere fir am Appartement wunnen ze bleiwen oder eng Kandsdeel, et sinn 3 Kanner do, ee Véirels vun den 100.000 Euro. Dat heescht, dat rechent een sech dann am beschten aus, wou s de besser ewech kënns dann. Genau. Bon, et ass ëmmer d'Fro, wëll ech de Widdem hunn op dem Immeuble, wou mer dra wunnen, fir datt d'Kanner mech net virun d'Dier kënne sëtzen. Bon, de Widdem ass net nëmmen dran däerfe wunne bleiwen. Ja, dat ass ganz wichteg, datt mer dat präziséieren. Et ass net e Wunnrecht. De Widdem heescht, ech kann dra wunne bleiwen, ech kann et awer och verlounen an de Loyer asteechen. Awer just den Domicile conjugal, gell? Also do, wou s de mat deem gewunnt hues, bis dee gestuerwen ass. Voilà, dat ass elo mol einfach d'Situatioun, wéi se ass, wa lo guer näischt geschriwwen ass. Dann hänkt et dovun of, du erënners dech, mir hunn an där éischter Sendung driwwer geschwat, wann s de eng Communauté universelle mëss iwwer den Ehevertrag, da kann et sënn, datt s de deng Kanner entierfs, wann et deng eege Kanner, also deng gemeinsam Kanner sinn, andeem s de sees, mein iwwerliewenden Ehepartner kritt alles. Dee Moment ass a sech den Ehepartner, deen alles kritt an d'Kanner ierwe réischt deen Dag, wou den zweeten Ehepartner stierft. Ah, ok. Dat heescht, jo, däin Ehepartner, dee behält alles, soulaang e lieft, an dann, gutt. Genau. Dat ass jo dann den zweeten Elterendeel. Wann deen da verstierft, kréien d'Kanner hiert. Wann dann eppes do ass. Jo, jo, ah jo. Jo, well wéi kanns du dann als Kanner schützen? Well wann deen dat elo, deen universell Dings da, wéi ass genannt? Eng Communauté universelle. Voilà. Wann s de dat da gemat hues an da, wéi de Roy seet, an deen aner jumpt alles drop. Dann ass dat eeben esou. Well dee kann dat jo verschenken. Dat ass elo eng aner Situatioun. Mee soe mer mol fundamental. Schenkungen mussen an déi Mass vun enger Ierfschaft zréckbruecht ginn. Ah. Gell, dat nenne mer Masse fictive, do kënnt alles dra, wat war um Doudesdag do a wat ass virum Doud verschenkt ginn. Dat heescht, offiziell verschenke kann et, jo, mee et gëtt ugerechent. Dat heescht, deen, deen dat geschenkt krut, muss dat eventuell zréckbréngen oder d'Valeur dervun zréckbréngen. Mee verjubele kann en net. Wéi kann een dat da chiffréieren? Also ech der elo 10 Euro ginn oder eng Millioun ginn, Gëtt, ass do net, ass dat net op d'Zomm? Ech däerf der dach einfach, et si meng Suen an ech schenken där gär, well du bass mäi gudde Kolleg an du brauchs et an esou. Nee, an do. Jo, Fundament, du hues eng Reegel vum Code civil, déi seet, du muss déi Suen zréck an d'Successioun bréngen. E konkret Beispill mat Chifferen, Den Dag, wou de Papp stierft, sinn 100.000 Euro um Kont. En huet awer während Liefzäiten dem Sylvie en Appartement vermaart vu 500.000 Euro an dem Jang 200.000 Euro Sue ginn. Bon, dann ass dat net, datt dat einfach alles ewech ass, mee da gëtt gesot, ok, mir kucke wat alles virtuell an sech do war. Dat heescht. Dat wat den Dag, voilà, besteet, plus d'Schenkungen déi s de gemaach hues. Plus d'Appartement, an d'Appartement gëtt dann de Wäert vum Dag vum Doud gekuckt, well déi gi jo och am Präis erop respektiv erof. Ganz genau. Dat heescht, entretemps ass den Appartement eng Millioun wäert, dann hu mer 100.000 Euro déi do sinn, plus eng Millioun déi d'Meedche kritt huet. Jo, dem Jang seng 200.000 Euro sinn haut nach ëmmer nëmmen 200.000 Euro wäert. Dat heescht, dee gëtt mat där Valeur erëmbruecht, wéi en se kritt huet. Da si mer bei eng Millioun. Plus 100.000, 1.100.000, plus 200.000, 1.300.000. An do definéiere mer dann de Pflichtdeel. Dat heescht, deen ass zwee Kanner, dat heescht en Drëttel. Dat heescht, de Jong muss en Drëttel kréien, d'Meedche muss en Drëttel kréien. An iwwert deen drëtten Drëttel kann de Papp fräi verfügen. Wa mer elo kucke beim Meedchen, krut eng Millioun, wa mer elo soen een Drëttel, do si mer bei 4. Vläicht den een Drëttel dem Roude Kräiz vermaat mat engem Testament, einfach fir als Beispill ze huelen, da muss d'Meedchen zréckbréngen. Bon, mir huelen elo 1,2, dat ass méi liicht ze rechnen, da si 400.000 ass de Flichtdeel. Hatt huet awer net 400.000 kritt, mee eng Millioun, dat heescht muss 600.000 zréckbréngen. Voilà, fir säi Brudder a fir d'Rout Kräiz. Okay. Voilà. Gutt. Wéi gesot, dat doten ass ëmmer einfach d'Situatioun, wéi se ass, wann näischt geschriwwen ass. An dat kanns de dann natierlech awer alles e bësse bouleverséieren, andeems de en Testament méchs. Wa keng Kanner do sinn, kanns de iwwer däi Verméige verfügen, wéi s de wëlls. A bei de Kanner ass et, wéi gesot, d'Saach, dass de ebe muss de Pflichtdeel respektéieren. Ass dat de Länner no aneschters, zum Beispill elo a Frankräich, an Däitschland, an Holland? An England kanns de deng Kanner ganz entliewen. An Däitschland hues de, wat ech zum Beispill eng ganz flott Saach fannen, eng speziell Reserv fir déi Kanner, déi hir Eltere bis zum Doud gepfleegt hunn. Déi hu méi eng héich Reserv. Déi ginn dofir indemniséiert. Jo. Dann hues de, ech weess, an anere Länner hues de eben anere Quotité disponible. Dat hänkt vu Land zu Land of. D'Testament als solches kanns de wéi gesot op e Béierdeckel schreiwen. Am beschten hues de awer dech vläicht juristesch e bësse conseilléieren ze loossen. Du kanns zwou verschidden Aart a Weise vun Testamenter maachen. Dat eent, dat ass d'Testament, wat s de selwer schreifs. Do muss de a sech dräi Konditiounen erfëllen. Du muss et ganz op der Hand schreiwen, du muss et datéieren. Du muss schreiwen, wou a wéini an deng Ënnerschrëft drop. A ganz op der Hand geschriwwen. Dir vum Béierdeckel si mir, do muss drop sinn. Voilà, voilà déi dräi Saachen, den Datum, deng Ënnerschrëft an op der Hand geschriwwen an och nach wou s de et esou. An da lees de dat iergendwou verschwannen, wou s de wëlls an dann kann een dat dann no dengem Doud erëm. Jo, de Problem ass dee, wann s de dann zwou hilees an dee Falsche fënnt et an en zerrappt et, dann ass et net méi do. Voilà. Gesinn. Ee konkrete Fall, Du mëss elo, éiers dech bestuets, esou en Testament um Béierdeckel, mengem aktuelle Schnucki vermaachen ech alles, Wilma, den esou a sou vill, Mëttlerweile geet dat der scho gutt op d'Schlappen. Ma nee, elo gëss de deem dee Béierdeckel, dat ass alles, alles super. Joren drop bestuets deng léif Maischen op de Bahamas. Du denks net drun, dass de dat Testament gemaach hues. Du stierfs. Weess de wien dann ierft? Déi al vu virdrun. De Schnucki. Ah jo, dat ass wouer. Also onbedéngt drun denken, wann een en Testament gemaach huet, an et ännert sech entretemps eppes, et bestuet ee sech. All normale Mënsch denkt, jo elo ierft jo mäin Ehepartner. Neen, dat Testament vu virdrun bleift gülteg, dat gëtt net duerch dat Bestietnes ongülteg. Also onbedéngt dann drun denken, Ups, ech hunn als jonke Mënsch emol eng Kéier Testament gemaach, ech muss dat widderruffen. Wéi ass et dann, wann ech elo zum Beispill, ech hunn en Testament gemat fir dann eise Schnucki, dat hunn ech awer scho komplett vergiess, Dein Schnucki, mein Schnucki, Schnucki ist für uns alle da. Nee, mee elo ass et zum Beispill, ech hunn da fir deem een Schnucki en Testament gemat, ech hunn dee ganz vergiess, ech léieren deen neie Schnucki kennen, maan ech dann elo fir den neie Schnucki, jo eist, eist, gell, deen, maan ech en anert Testament, dat heescht, Lo kommen zwee Testamenten no mengem Doud, tauchen se op. Ass dat éischt gülteg oder? Also no dengem Doud tauche 57 Testamenten op. All deene Schnuckien. Et ass am Prinzip dat lescht, wat gëllt, wann ech richteg geschriwwen hunn. Wat seet den Notaire dozou? Jo, dat ass, dat hänkt dovun of, wat fir en Testament dat ech gemaach hunn. Wa se alleguerten op der Hand geschriwwen hunn, da sinn, ass selbstverständlech dat Lescht, wat gëllt. Natierlech ënnert der Bedingung, datt et och ganz kloer doraus erausgeet, datt et dat Lescht ass, datt keen deen Datum contestéiert et cetera. Mee dann ass et prinzipiell dat Lescht. Et sief dann, dat Lescht widdersprécht net ganz deem Éischten. All déi Dispositiounen am Éischten, déi a sech nach Valabel sinn, zielen dann awer. Also Schnucki eent, du kriss alles, Schnucki zwee, du kriss nëmme meng Vespa, Schnucki dräi, du kriss mäi Cabrio. Da sinn déi 3 valabel, dat eent kritt de Cabrio, dat anert d'Vespa an dat anert de ganze Rescht. Okay, du muss also kloer, wann s de wëlls en Testament widderruffen, muss de widderruffen, ich widerrufe alle vorherigen Testamente. Oder du sees Schnucki 3, du kriss alles. Dann ass Schnucki 3 natierlech gülteg an déi aner zwee net méi. Dann dat Zweet, wat ganz wichteg ass, wou mer elo, ech mengen, et waren zwou oder dräi Décisiounen, wou Leit e bëssen domm aus der Wäsch gekuckt hunn, do hat dee Verstuerwenen en éischt Testament ënner notarieller Form gemaach an dat zweet handschrëftlech widderruff. An do seet d'Geriicht, Dat geet net. Parallélisme des formes nennt een dat. Éischt Testament notariell, da muss och d'Widderrufungstestament notariell sinn. Voilà. Dat heescht, ech kann duerch en notariellt Testament ëmmer een handgeschriwwent revoquéieren, dat ass kee Problem, well dat notariellt driwwer steet. Mee soubal ech an der notarieller Form sinn, muss ech weider en notariell Testament maachen. Wou geet eigentlech dat notariellt Testament hin? Dat notariellt Testament gëtt beim Notaire deposéiert. Au rang de ces minutes heescht dat. An deen Dag, wou dann deen, deen testéiert huet, verstierft, gëtt et op den Enregistrement, gëtt enregistréiert an dann ass et offiziell do. Notaire säin Haus verbrennt. Dat ass schlecht. Prinzipiell läit et an engem Coffre-fort, deen waasserfest an a feierfest ass, fir datt et do ass, well et ass déi eenzeg Plaz, wou et läit. An datt et do ass, dat geet eraus aus engem nationale Regëster, wou d'Testament agedroen ass. Dat heescht, all Mënsch weess, deen an deen huet deen an deen Dag, also kann, gëtt dat gewuer no dengem Doud, deen an deen huet deen an deen Dag bei deem an deem Notaire en Testament gemaach. Ah ja. Gutt, also passt op op är Saachen, kuckt se nach eng Kéier no a mär gesinn eis gläich erëm. Merci, datt der nogekuckt hutt, och nogelauschtert hutt a mär gesinn eis erëm bei Vu Fall zu Fall.